Le champagne éclaboussa le tapis perçant comme une larme acide, et Benjamin sentit son cœur se contracter dans sa poitrine, un étau invisible qui serrait jusqu'à l'asphyxie. Clément, ce traître aux yeux verts comme les vignes de Bordeaux, riait aux éclats, son bras passé autour des épaules d'un jeune bellâtre aux cheveux blonds et au sourire carnassier, tandis que la voix de ce dernier perçait l'air. « Oh, Benjamin, tu es si doué pour les fêtes. Comme un vrai décorateur gai, n'est-ce pas ?» Et dans ce salon bondé de l'appartement haussmannien, sous les lustres de cristal qui pleuraient des reflets moqueurs, Benjamin comprit que la nuit serait un supplice, un bal masqué où il porterait le masque du clown invisible. C'était une soirée d'été à Paris, de ces nuits où l'air tiède porte encore l'odeur des lilas du Luxembourg, mais pour Benjamin, elle puait la trahison, un relent âcre qui collait à sa peau comme une seconde chemise. Il avait passé des jours à tout orchestrer, les invitations gravées sur vélin crème, les compositions florales importées de Provence, les playlists de jazz languide qui évoquaient leur nuit d'amour passée dans ce même appartement. Clément avait insisté pour que ce soit Benjamin qui s'en charge. « Tu as le flair, mon chéri, faire une soirée inoubliable », avait-il susurré au téléphone, sa voix veloutée comme un croquant au chocolat. Benjamin avait ri, alors, imaginant une réconciliation, un de ces retours en grâce que les cœurs romanesques comme le sien nourrissaient en secret. Mais maintenant, debout près du buffet, une flûte vide à la main, il voyait clair. Clément n'avait jamais cessé de le manipuler, fil par fil, comme un marionnettiste sadique tirant sur les cordes d'une marionnette usée. Les invités arrivaient par vagues, ses amis communs qui flottaient dans le sillage de Clément comme des satellites autour d'une planète trop brillante. Il y avait Sophie, la galeriste aux lèvres carmin et au jugement lapidaire, qui embrassa Benjamin sur les deux joues avec une pitié feinte. « Magnifique, chéri. Tu as transformé cet endroit en un palais des rêves brisés. » Puis Marc, le banquier aux tempes grisonnantes, qui tapa dans le dos de Benjamin un peu trop fort, comme pour tester la solidité d'un meuble Ikea. Et enfin, l'intrus, Alexandre, le nouveau amant de Clément, un mannequin en herbe originaire de Lyon, avec des abdominaux sculptés par des heures de crossfit et un ego gonflé par des likes sur Instagram. Alexandre balaya la pièce d'un regard possessif, s'attardant sur Benjamin avec un sourire en coin, comme un chat qui évalue une souris encore vivante. Benjamin s'éclipsa vers la cuisine, prétextant un ajustement de dernière minute pour les canapés au saumon fumé. Les murs crème, tapissés de photos encadrées lui et Clément enlacés à Deauville, riant sous la pluie normande, eux deux à la terrasse d'un café de Montmartre, doigts entrelacés sous la table le narguaient comme des fantômes hilars. Il s'appuya contre le comptoir en marbre froid, ferma les yeux, et laissa les souvenirs l'engloutir. C'était il y a 2 ans, lors d'une exposition au Louvre, que leurs regards s'étaient croisés. Clément, conservateur au musée d'Orsay, avec son costume taillé sur mesure et son accent du Sud qui roulait les airs comme des promesses. Benjamin, designer d'intérieur freelance, avait été engagé pour aménager l'espace VIP. « Votre sens des couleurs est une caresse sur l'âme », avait dit Clément ce soir-là, en effleurant du bout des doigts le revers de la veste de Benjamin. Une caresse qui avait allumé un feu, un brasier qui avait consumé leur vie pendant 18 mois de passion fiévreuse, des week-ends volés à Venise, des disputes enflammées sur l'avenir, des réconciliations sous les draps de soie où les corps se parlaient plus que les mots. Mais la trahison avait surgi comme un orage d'été, brutal et imprévisible. Un soir de novembre pluvieux, Benjamin était rentré plus tôt d'un chantier à Versailles et avait trouvé Clément dans leur lit, enlacé avec Alexandre. Pas de cris, pas de vaisselle brisée ou juste un silence assourdissant, un regard fuyant, et ces mots, « C'est fini, Benjamin. Tu es prévisible. J'ai besoin de feu, pas de confort. Prévisible. » Le mot avait creusé un sillon dans l'âme de Benjamin, plus profond que n'importe quelle lame. Et pourtant, quand Clément avait appelé il y a 1 mois pour son 30e anniversaire, implorant « Organise-la pour moi, s'il te plaît. Tu es le seul qui sache rendre les choses magiques », Benjamin avait cédé. Amour-propre ou masochisme? Il n'en savait rien, mais il était là, piégé dans sa propre toile d'araignée. De retour au salon, la musique montait en crescendo, un saxophone langoureux qui pleurait pour 2. Clément trônait au centre, Alexandre collé à lui comme une ombre possessive. Benjamin s'approcha pour saluer les nouveaux arrivants, un couple d'artistes lesbiens qu'il avait rencontrés lors d'une expo queer à Belleville. « Félicitations pour la déco, Benjamin. C'est si théâtral », murmura l'une d'elles, Élise, en lui glissant un clin d'œil complice. Mais le théâtre vira au drame quand Clément leva sa flûte. « Ah mon cher décorateur. Sans lui, cette soirée serait fade comme un croissant rassis. Benjamin, viens, dis un mot. » Les rires fusèrent, piquants comme des épines de rosier. Alexandre renchérit, « Ouais,
le simple décorateur gai qui sait si bien placer les coussins. Et les cœurs brisés. Un silence glissa sur l'assemblée, rompu par des gloussements nerveux. Benjamin sentit le rouge lui monter aux joues, un incendie intérieur qui menaçait de le consumer. Il leva les yeux vers Clément, cherchant dans ce regard vers une étincelle de remords, un signe que ce n'était qu'une blague cruelle parmi tant d'autres. Mais Clément détourna les yeux, serrant plus fort la taille d'Alexandre. Le geste fut comme un coup de poignard. Benjamin recula, prétextant un appel urgent, et s'enferma dans la chambre d'amis, le cœur battant la chamade. Assis sur le bord du lit, il sortit son téléphone, fit défiler les photos, une de Deauville, où Clément l'avait embrassé sous la Averse, une autre à Montmartre, où ils avaient juré un amour éternel. Les larmes coulèrent enfin, chaudes et salées, sur ses joues pâles. Pourquoi avait-il accepté? Pour se prouver qu'il pouvait encore aimer sans haïr? Ou pour ce rêve fou que Clément reviendrait, repentant, à genoux? La porte s'ouvrit sans frapper. C'était Sophie, un verre à la main, son maquillage impeccable masquant à peine son inquiétude. « Benjamin, chéri, qu'est-ce qui se passe? Clément est un idiot, tu le sais. » Elle s'assit à côté de lui, posa une main sur son épaule. « Il te traite comme un accessoire, pas comme l'homme que tu es. Souviens-toi de qui tu es, le type qui a redécoré l'hôtel Plaza sans dormir une nuit, qui fait fondre les cœurs avec un simple croquis. » Benjamin renifla, essuya ses yeux. « J'ai cru que... » Peut-être. Sophie secoua la tête. L'amour n'est pas une fête que l'on organise pour un fantôme. Sors de là, et montre-leur ton vrai visage. Il se leva, se regarda dans le miroir fêlé, cheveux châtains en bataille, yeux bleus gonflés mais déterminés. La nuit n'était pas finie. La fête battait son plein dehors, un tourbillon de rire et de musique, mais Benjamin sentait une tempête se lever en lui. Il ajusta sa chemise, lissa un pli imaginaire, et poussa la porte. Le salon l'accueillit comme un champ de bataille, et il s'y engouffra, prêt à livrer le premier assaut de ce qui serait une nuit de révélation. Les invités dansaient maintenant, corps pressés dans l'étroitesse du salon, l'air chargé d'un mélange de parfums et de sueur. Benjamin se fraya un chemin vers le bar improvisé, versa un whisky pur malt, un Glenfiddich que Clément adorait, acheté pour l'occasion. Le liquide ambré brûla sa gorge, un feu bienvenu qui chassa le froid de l'humiliation. Élise l'attrapa par le bras, « Danse avec nous. Oublie ces machos. » Il rit, un rire forcé au début, puis vrai, libérateur. Pour un instant, il se perdit dans le rythme, ses hanches se balançant au son d'un vieux standard de Chet Baker, My Funny Valentine. Clément l'observait de loin, un sourcil arqué, Alexandre murmurant quelque chose à son oreille qui le fit éclater de rire. Mais le destin, ce farceur parisien, avait d'autres tours en réserve. Alors que la chanson s'achevait sur une note suspendue, la lumière vacilla où une guirlande mal fixée, œuvre de Benjamin lui-même dans sa hâte matinale. L'obscurité tomba comme un voile, et dans ce chaos bref, des mains se tendirent, des corps se frôlèrent. Benjamin sentit une paume chaude sur sa taille, un souffle contre son cou. Il se tourna, et ce fut Clément, les yeux brillants dans la pénombre, un sourire ambigu aux lèvres. « Tu danses toujours si bien, » murmura-t-il, sa voix rauque noyée par le brouhaha. Le cœur de Benjamin s'emballa, un galop effréné. Était-ce un signe? Une faille dans l'armure du traître? La lumière revint, crue et impitoyable, et Alexandre surgit, tirant Clément par le bras. « Qu'est-ce que tu fous » grogna-t-il, possessif. Clément haussa les épaules, mais son regard s'attarda sur Benjamin, chargé d'un regret fugace. Le designer sentit une fissure en lui, une brèche où l'espoir pouvait s'infiltrer. La soirée s'étirait, un fil tendu entre passé et présent, et Benjamin savait que le nœud gordien viendrait bientôt. Il leva son verre en silence, un toast à l'inconnu, et se prépara à l'acte suivant de cette comédie cruelle. La lune filtrait à travers les rideaux de dentelle, baignant le salon d'une lueur argentée qui transformait les invités en ombres chinoises, fantômes d'une bourgeoisie parisienne en quête d'ivresse. Benjamin circulait parmi eux, un hôte spectral, distribuant sourires et anecdotes comme des cartes à jouer dans une partie truquée. Mais sous la surface, son esprit bouillonnait, un chaudron de sorcière où mijotaient rancœur et nostalgie. Chaque rire forcé d'Alexandre était une aiguille plantée dans sa chair, chaque regard complice entre lui et Clément, un poison lent qui rongeait ses veines. Ils se rappelaient leur premier Noël ensemble, dans cette même pièce ornée de guirlandes scintillantes. Clément avait accroché une boule de Noël au-dessus de leur lit, et ils avaient fait l'amour sous sa lueur clignotante, riant des aiguilles de sapin qui piquaient la peau.
tu es mon étoile polaire, avait chuchoté Clément, ses doigts traçant des constellations sur le dos de Benjamin. Aujourd'hui, cette boule gisait au fond d'une boîte, oubliée dans le grenier, comme leur amour. Benjamin s'approcha du piano à queue, hérité de la grand-mère de Clément, et effleura les touches d'ivoire jauni. Un accord mineur s'échappa, plaintif, et Élise s'approcha, joue pour nous. Quelque chose de cathartique. Il s'assit, les doigts hésitants au début, puis fluides comme une rivière en crue. La vie en rose, bien sûr leur chanson, celle qu'ils fredonnaient lors de promenades le long de la Seine, main dans la main, ignorant les regards obliques des passants. Les notes emplirent la pièce, douces et lancinantes, et pour un moment, le temps suspendit son vol. Les conversations s'estompèrent, les vers se posèrent, même Alexandre se tut, captivé malgré lui. Clément, adossé au mur, croisa les bras, son visage un masque impassible, mais Benjamin vit trembler sa lèvre inférieure, ce tic révélateur qu'il connaissait par cœur. Quand la dernière note s'éteignit, un silence respectueux s'abattit, brisé par les applaudissements épars. Sophie s'avança, les yeux humides, magnifique, Benjamin. Tu as une âme de poète. Mais Clément, d'une voix trop forte, trop théâtrale, lança « Bravo ». C'est presque aussi touchant que tes arrangements floraux. Alexandre, mon chéri, tu devrais voir comment il compose, tout en précision, sans une fausse note. Sauf dans la vie. Les rires éclatèrent à nouveau, plus aigres cette fois, et Alexandre tapa dans ses mains, ouais, le décorateur qui sait décorer les cœurs. Temporairement. Benjamin se leva d'un bond, le tabouret raclant le parquet comme un cri étouffé. Son visage était un tableau vivant de fureur contenue, les joues en feu, les poings serrés le long du corps. Assez. Sa voix claqua comme un fouet dans le silence subit. Tous les regards convergèrent sur lui, une constellation de curiosité et de malaise. Clément haussa un sourcil, amusé, qu'y a-t-il, Benjamin? Une fausse note dans ta partition parfaite? Le designer avança d'un pas, sa silhouette élancée se dressant comme une flèche gothique. Non, Clément. Juste la vérité qui sort enfin de sa cage. Tu m'as demandé d'organiser cette fête, et je l'ai fait. Pas pour tes invités, pas pour ton ego surdimensionné, mais pour nous. Pour ce que nous étions. Un murmure parcourut l'assemblée, des regards volèrent vers Clément, qui blêmit imperceptiblement. Alexandre s'interposa, bras tendus, et, du calme, le ferry designer. Ce n'est pas ta soirée. Le mot ferry frappe à Benjamin comme une gifle, un anathème vieux comme le monde, chargé de toute la haine homophobe que Paris prétendait avoir enterrée sous ses boulevards haussmanniens. Mais au lieu de reculer, Benjamin rit, un rire clair et mordant qui fit reculer Alexandre d'un pas. Ferry? Vraiment? Dans ce salon où Édith Piaf a chanté L'amour s'enchaîne? Tu es pathétique, Alexandre. Un jouet jetable pour un homme qui collectionne les cœurs comme des tableaux au Louvre. Clément intervint, la voix tendue, Benjamin, arrête. Tu fais une scène. Mais le designer secoua la tête, les yeux rivés aux siens. Une scène? C'est toi qui en as fait une, il y a 6 mois, quand tu m'as jeté comme un Kleenex usé. Parce que j'étais prévisible, disais-tu. Stable. Aimant. Et maintenant, tu me réduis à un décorateur gay, un stéréotype bon à illustrer tes soirées? Sa voix se brisa sur le dernier mot, et une larme traîtresse coula sur sa joue. Élise s'approcha, prête à le soutenir, mais il leva la main, non. Laissez-moi finir. Cette fête, Clément, n'est pas pour ton 30e anniversaire. C'est pour le nôtre. Le nôtre, qui s'est éteint ce soir de novembre, sous cette pluie battante. Les invités retinrent leur souffle, un tableau vivant de stupeur. Sophie murmura, mon Dieu. Marc détourna les yeux, mal à l'aise. Alexandre, rouge de colère, cracha, il est jaloux, c'est tout. Un ex amer qui ne digère pas, mais Clément, pour la première fois, ne rit pas. Il fixait Benjamin, et dans ses yeux verts tourbillonnait un océan de souvenirs, les matins paresseux à petit déjeuner, les soirées au cinéma le Champeau où il se tenait la main dans l'ombre, les promesses chuchotées au pied de la tour Eiffel illuminée. Benjamin, murmura-t-il, un filet de voix presque inaudible. Le designer ne le laissa pas finir. Il traversa la pièce en 3 enjambées, attrapa une photo encadrée du manteau de la cheminée E2 à Venise, gondole et tout et la brandit comme un étendard. Regardez. Regardez ce que vous fêtez vraiment, un fantôme. Un amour que vous avez tous vu naître, et que vous avez laissé mourir en silence. Des murmures s'élevèrent,
certains approbateurs, d'autres gênés. Élise applaudit doucement, et bientôt d'autres suivirent. Clément, acculé, balbutia, c'est exagéré. On était jeunes, on. Mais Benjamin l'interrompit, jeune? Nous avions 28 ans, Clément. Pas des adolescents. Des hommes. Et toi, tu as choisi la facilité, le feu éphémère d'Alexandre, parce que moi, je t'offrais une flamme constante. Alexandre, furieux, attrapa le bras de Clément, viens, on s'en va. Ces conneries. Mais Clément se dégagea, lentement, comme s'il émergeait d'un rêve. Il s'approcha de Benjamin, hésitant, et posa une main sur son épaule. Le contact était électrique, un courant qui remonta le long de l'échine du designer, ravivant des braises qu'il croyait éteintes. Je ne sais pas quoi dire. Tu as raison. J'ai été un lâche. Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme, ridant la surface de la soirée. Pourtant, Benjamin ne céda pas. Il recula, doucement, brisant le contact. Les mots ne suffisent plus, Clément. Pas après ce que tu as fait. Pas après m'avoir réduit à un rôle dans ta comédie. Il reposa la photo, la face contre le bois, comme un adieu muet. Puis, d'une voix plus ferme, il s'adressa à l'assemblée, « Mesdames, messieurs, profitez de la fête. Les gâteaux sont exquis, le vin coule à flot. Mais rappelez-vous, l'amour n'est pas un décor. C'est une structure, solide ou fragile, mais toujours vraie. » Il inclina la tête, un salut courtois, et se dirigea vers la sortie, le dos droit, ignorant les appels. Dehors, l'air nocturne de Paris l'enveloppa comme un manteau bienveillant, chargé d'odeurs de pain frais et de bitume humide. Il marcha le long du boulevard Saint-Germain, les lumières des bistrots dansant sur les pavés, et pour la première fois depuis des mois, il respira librement. Derrière lui, la fête continuait, mais il savait que le vrai climax approchait non dans le salon, mais dans le silence de son propre cœur. Sophie le rattrapa au coin de la rue, essoufflée, « Attends. Tu as été magistral là-dedans. Clément est dévasté. Il t'a suivi du regard comme un chiot perdu. » Benjamin sourit faiblement. Tant mieux. Peut-être qu'il apprendra. Elle le serra dans ses bras, et toi? Qu'est-ce que tu vas faire maintenant? Il leva les yeux vers les étoiles voilées par la pollution lumineuse. Rentrer chez moi. Redécorer ma vie. Mais au fond de lui, une voix murmurait, et si? Et si Clément venait? La nuit parisienne, complice, garda le secret. Les rues de Paris, la nuit, sont des veines palpitantes où coule le sang de 1000 histoires inachevées. Benjamin avançait d'un pas mesuré, ses mocassins claquant sur les pavés irréguliers comme un métronome déréglé. Le boulevard Saint-Germain bruissait de vie, des couples enlacés sortaient des théâtres, des serveurs rangeaient les chaises des terrasses, et quelque part, un accordéoniste solitaire tirait une mélodie mélancolique de son instrument usé. Pourtant, dans la tête de Benjamin, un orage faisait rage, un tourbillon de bécilles et de « pourquoi », ponctué d'éclairs de colère et de tonnerres de regret. Il s'arrêta devant un kiosque à journaux fermé, son reflet déformé dans la vitre illuminée par un néon clignotant. Cheveux en désordre, chemise froissée, yeux rougis, il avait l'air d'un survivant d'une bataille intime. Simple décorateur gai, avait dit Alexandre. Les mots résonnaient encore, un écho moqueur qui le poursuivait comme un chien galeux. Était-ce cela, l'héritage de leur amour? Réduire un homme à un stéréotype, à un rôle accessoire dans le grand théâtre de la vie? Benjamin serra les poings, sentit ses ongles s'enfoncer dans ses paumes. Non. Il était plus que cela. Il était l'architecte de ses propres rêves, le tisseur de tissus invisibles qui reliaient les âmes. Un taxi passa, phare balayant la nuit, et il hésita à lever la main. Rentrer chez lui, dans son petit appartement du Marais, avec ses esquisses éparpillées et ses plantes assoiffées? Ou errer, laisser la ville le guérir à sa manière impitoyable? Il choisit l'errance, tourna à gauche vers la Seine, où les péniches lavoirs flottaient comme des berceaux oubliés. L'eau noire miroitait sous les ponts, reflétant les arches illuminées du pont des Arts, ce sanctuaire des cadenas d'amour autant d'entre eux jetés par des couples comme le sien, avant que la mairie ne les arrache dans un geste hygiénique. Assis sur un banc, il sortit son téléphone. 17 messages non lus, la plupart de Sophie, « Tu es un héros. Reviens. » Puis un d'Élise, « Clément a pleuré. Vraiment. » Et enfin, un de Clément lui-même, « On doit parler. S'il te plaît. » Benjamin fixa l'écran, le pouce planant au-dessus du clavier. Répondre? Ignorer?
Bloqué, comme il l'avait fait il y a des mois, avant que cette maudite invitation ne le ramène dans la toile? Il t'a pas parlé de quoi? De tes blagues sur mon haut talent pour les coussins? Envoyé. Le regret le frappa aussitôt, acide comme du vinaigre. La réponse arriva en 30 secondes, je suis désolé. Viens au pont. J'arrive. Benjamin se figea. Le pont des Arts, à 200 mètres. Était-ce une piège? Une nouvelle manipulation? Ou un authentique appel au secours? Son cœur, ce traître, opta pour l'espoir. Il se leva, traversa la rue, et gravit les marches du pont, où les cadenas survivants tintaient doucement dans la brise. La Seine murmurait en contrebas, une complainte éternelle pour les amours perdus. Clément apparut 5 minutes plus tard, silhouette solitaire émergeant de l'ombre, son manteau noir flottant comme des ailes brisées. Il s'arrêta à mi-distance, hésitant, puis avança, les mains enfoncées dans les poches. Benjamin. Sa voix était rauque, éraillée par l'émotion ou l'alcool ou peut-être les deux. Le designer croisa les bras, barrière fragile contre l'assaut des souvenirs. Qu'est-ce que tu veux, Clément? Une autre excuse? Un pansement sur la plaie que tu as ouverte ce soir? Clément secoua la tête, s'approcha jusqu'à ce que leur souffle se mêle dans l'air frais. Pas une excuse. Une confession. Il sortit une petite clé de sa poche, la fit tourner entre ses doigts. Tu te souviens de notre cadenas? Celui qu'on a accroché ici, l'été dernier. Pour toujours, gravé en italique. Je l'ai fait fondre, Benjamin. La semaine après. Après Alexandre. Je ne supportais pas de le voir, comme un reproche muet. Il tendit la clé, tordue et noircie. Benjamin la prit, la serra dans sa paume, sentant sa chaleur résiduelle comme un dernier baiser. Pourquoi me le dire maintenant, murmura-t-il, la voix tremblante. Clément baissa les yeux, fixant l'eau sombre. Parce que ce soir, en te voyant, en t'entendant au piano, j'ai compris. Tu n'es pas prévisible. Tu es constant. Une encre dans ce monde qui tangue. Alexandre? C'est du feu de paille. Bruyant, éphémère. Toi, tu es l'océan au profond, impétueux. J'ai eu peur, Benjamin. Peur de plonger trop loin. Les mots coulaient, un torrent longtemps retenu, et Clément pleura enfin, des larmes silencieuses qui traçaient des sillons sur ses joues. Benjamin sentit son armure craquer. Il voulait haïr, repousser, mais l'amour, ce scélérat, avait d'autres plans. Il posa une main sur l'épaule de Clément, sentit le tremblement sous le tissu. Tu m'as humilié devant tout le monde. Devant nos amis. Comme si j'étais un accessoire. Clément hocha la tête, coupable. Je sais. C'était minable, une façon de me protéger. De faire comme si je ne regrettais rien. Mais je regrette tout. Chaque jour sans toi. Ils restèrent là, immobiles, le pont comme un confessionnal suspendu au-dessus du vide. La ville ronronnait autour d'eux, indifférente, un bateau-mouche glissait sous les arches, ses lumières dansant sur l'eau, un couple de touristes s'embrassaient contre la rambarde, inconscient du drame voisin. Benjamin lâcha la clé dans la Seine, un plouf discret qui scella un chapitre. Et maintenant, demanda-t-il, la voix un fil tendu. Clément leva les yeux, vert et vulnérable. Laisse-moi réparer. Pas avec des mots. Avec des actes. Ils marchèrent côte à côte le long du quai, un silence complice s'installant peu à peu. Clément raconta, les nuits solitaires à l'Orsay, à contempler les nus de Renoir en pensant à la courbe du dos de Benjamin, les dîners forcés avec Alexandre, fades comme du pain sec, la fête, vue de l'intérieur, un cauchemar où chaque compliment pour la déco était un coup de couteau. Benjamin écouta, le cœur se dénouant lentement. Il parla à son tour, les mois de deuil, les nuits à redésigner des espaces vides pour combler le sien, les amis qui l'avaient soutenu, Sophie en tête, comme une sœur de combat. Ils s'arrêtèrent devant un café encore ouvert, le Procope, relique du XVIIIe siècle où Voltaire avait siroté son absinthe. À l'intérieur, la chaleur des âtres et l'odeur de café torréfié les enveloppèrent. Ils commandèrent 2 expressos, s'assirent à une table en coin, et là, dans la lueur tamisée des bougies, les masques tombèrent pour de bon. Clément prit la main de Benjamin, je t'aime. Pas comme un décor. Comme un pilier. Le designer serra ses doigts, sentant la pulpe de vie revenir dans ses veines. Prouve-le. Demain. Et tous les jours après. Mais le doute persistait, une ombre au tableau.
Et Alexandre? Les invités? La trahison n'était pas effacée d'un claquement de doigts. Benjamin retira sa main doucement. Pas si vite. Il y a des débris à ramasser. Clément acquiesça, solennel. Je les ramasserai. Tous. Ils sortirent, l'aube pointant à l'horizon, teignant la scène de rose pâle. Benjamin héla un taxi, mais avant de monter, Clément l'embrassa à un baiser chaste, frôlement de lèvres, promesse plus que passion. À demain, murmura-t-il. Le designer hocha la tête, le cœur en pagaille, et le taxi s'éloigna, emportant son passager vers un sommeil agité. Chez lui, dans le Marais, l'appartement l'accueillit comme un vieux ami, meuble en bois patiné, affiche d'expo cuir au mur, un chat errant Félix qui ronronna contre ses jambes. Benjamin se déshabilla, se glissa sous les draps froids, et rêva, un pont sans cadenas, une fête sans masque, un amour reconstruit brique par brique. Pourtant, au matin, un appel le tira du lit, Sophie, voix excitée. Clément a viré Alexandre. Au milieu de la nuit, après ton départ. Il a tout avoué aux invités restants. C'est le scandale du siècle. Benjamin rit, un rire libérateur. Mais le vrai test viendrait plus tard, dans les silences, les gestes quotidiens. L'amour, après tout, n'est pas une fête, c'est une danse lente, sur un parquet usé par le temps. Le soleil de midi filtrait à travers les volets mi-clos du Marais, peignant des rayures dorées sur le parquet ancien, et Benjamin se réveilla avec une migraine lancinante, vestige d'une nuit trop chargée en émotions et en whisky. Félix, son chat tigré, s'étirait paresseusement sur le rebord de la fenêtre, observant le va-et-vient des passants dans la rue des Rosiers juifs orthodoxes pressés vers la synagogue, artistes bohèmes traînant leur toile vers Montparnasse. Benjamin s'assit, frotta ses tempes, et attrapa son téléphone, une avalanche de notifications. Message de félicitations de la part d'Élise et Marc, un emoji cœur de Sophie, et 3 appels manqués de Clément. Il hésita, puis appuya sur rappeler. Benjamin? Dieu merci. La voix de Clément était éraillée, comme s'il n'avait pas dormi. J'ai passé la nuit à nettoyer. Littéralement et figurativement. Les invités sont partis tard, et j'ai tout rangé. Seul. Pour réfléchir. Benjamin visualisa la scène, le salon haussmannien sens dessus-dessous, guirlande piétinée, verre brisé, un chaos mérité. Et Alexandre, demanda-t-il, la gorge serrée. Un silence, puis, parti. J'ai été clair. C'était une erreur, une fuite. Toi, tu es la vérité. Rencontrons-nous? Au Louvre, cet après-midi? Devant la Vénus de Milo, comme au début. Le Louvre. Leur sanctuaire, où tout avait commencé. Benjamin accepta, malgré la petite voix qui susurrait prudence. Il se doucha, l'eau chaude chassant les ombres de la nuit, et choisit une tenue simple, chemise bleu pâle, pantalon slim, une écharpe légère contre la brise automnale qui s'annonçait. En sortant, il croisa son voisin, un vieux libraire aux lunettes épaisses. Vous avez l'air d'un homme qui a gagné une bataille, jeune homme. Benjamin sourit, ou qui s'apprête à en livrer une nouvelle. Le musée grouillait de touristes, un babel de langues sous la pyramide de verre qui scintillait comme un diamant géant. Benjamin slaloma entre les groupes, le cœur battant, et gravit les escaliers vers la salle des antiquités grecques. La Vénus se dressait là, torse nu et bras absents, un symbole d'amour incomplet mais éternel. Clément était déjà là, adossé à une colonne, un bouquet de lys blanc à la main, leurs fleurs préférées, pures et parfumées comme un matin de printemps. Il se redressa à sa vue, un sourire timide aux lèvres. Tu es venu. Ils s'embrassèrent sur les joues, un geste formel qui masquait la tension électrique entre eux. Clément tendit les lys, pour exorciser les roses fanées d'hier. Benjamin les prit, inhala leur fragrance douce amère. Et pour les épines? Clément baissa les yeux. Je les porte encore. Mais laisse-moi les arracher, une par une. Ils déambulèrent dans les salles, évitant les foules, s'arrêtant devant les sculptures, le Laocoon se tordant dans l'agonie, écho de leurs propres tourments, les amours de Psyché et Héros, un rappel que l'amour naît souvent de la douleur. Assis sur un banc de marbre froid, Clément se lança, j'ai été un salaud. Pas juste avec toi, mais avec moi-même. Après notre rupture, j'ai couru vers Alexandre parce qu'il représentait l'inverse de nous, superficiel, sans attache. Je pensais que c'était la liberté. Mais c'était la prison. Chaque matin, en me réveillant à côté de lui, je voyais ton fantôme. Tes esquisses sur la table,
ton rire dans le silence. Benjamin écouta, les lys serrés contre sa poitrine comme un bouclier. Et la fête? Me faire passer pour un clown? Clément grimaça. Une armure. Pour cacher que je t'invitais parce que je voulais te revoir. Te supplier, en secret. Mais la peur a pris le dessus. Une larme coula sur la joue de Clément, et Benjamin l'essuya du pouce, un geste instinctif qui raviva la flamme. La peur, on la connaît tous les deux. Moi, j'ai peur de retomber, de me perdre encore. Clément prit sa main, alors tombons ensemble. Lentement. Pas de grands gestes, pas de fête folle. Juste des cafés, des promenades, des silences partagés. Ils scellèrent le pacte d'un regard, profond comme la Seine, et sortirent du Louvre, main dans la main, indifférents au regard curieux. Les jours suivants furent une danse hésitante, un tango où chaque pas pouvait mener à l'extase ou à la chute. Clément envoya des fleurs tous les matins, pas des lys ostentatoires, mais des marguerites sauvages, cueillies au marché d'Aligre. Benjamin répondit par des croquis, un vase redésigné pour les lys, un plan d'appartement où deux vies s'entremêlaient sans envahir. Ils se virent au Procope, où Voltaire avait débattu de passion, au Champ de Mars, sous la tour Eiffel qui clignotait comme un cœur artificiel, et un soir, dans un petit théâtre du quartier latin, où une pièce queer sur l'amour interdit les fit rire et pleurer à l'unisson. Mais le conflit couvait, tapi dans les ombres. Alexandre, rancunier, posta sur Instagram une story venimeuse, une photo floue de la fête, légendée et merci aux décorateurs pour le show gratuit ex-drama. Les likes pleuvaient, et bientôt, les ragots filtrèrent jusqu'à Benjamin via Sophie, il dit que tu es obsédé, que tu as forcé Clément à te choisir. Le designer sentit la colère remonter, un serpent levé dans son ventre. Il confronta Clément lors d'un dîner improvisé chez lui, pâte au pesto, vin rouge de la vallée du Rhône. As-tu vu? Clément pâlit, attrapa son téléphone. Ignorons-le. C'est du bruit. Mais Benjamin secoua la tête. Non. C'est du poison. Et si tes collègues alors le voient? Si ça ruine ta réputation? Clément se leva, fit les 100 pas, ma réputation? Au diable! C'est toi qui compte. Mais j'ai peur que ça te blesse à nouveau. La dispute éclata, mots comme des éclats de verre, accusations de naïveté, de lâcheté, de non-dits accumulés. Benjamin cria, tu m'as déjà trahi une fois. Comment savoir si ce n'est pas un cycle? Clément, les yeux flamboyants, parce que je me bats, maintenant. Pour nous. La porte claqua, Benjamin sortit en trombe, marchant sans but dans la nuit maraîchère. Il aboutit au canal Saint-Martin, s'assit sur un banc, écoutant l'eau clapoter contre les berges. Les lumières des péniches dansaient, miroir brisé de ses doutes. Était-ce la fin avant le début? Ou le vrai test, celui qui forgeait les amours durables? Clément le trouva là, 1 heure plus tard, un thermos de thé à la main. Je ne te laisserai pas partir comme ça. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, pelotonnés sur le banc, confession et pardon tissant un filet de sécurité. Alexandre fut bloqué, ignoré, les ragots s'estompèrent comme la brume matinale. Et dans ce creuset de feu, leur lien se raffermit, plus fort, plus nu. Pourtant, le chaos traoguettait, tapi dans l'ombre d'un événement inattendu, l'invitation à une gala queer au centre Pompidou, où Clément devait prononcer un discours sur l'art et l'identité. Benjamin, en tant que designer, était convié à contribuer à la scénographie. Une chance de renaissance ou un piège tendu par les fantômes du passé. Le centre Pompidou se dressait comme un vaisseau spatial échoué au cœur de Beaubourg, ses tuyaux colorés et ses escalators extérieurs un hymne à la modernité chaotique. La nuit du gala, Paris vibrait d'une énergie électrique, files d'attente serpentant sous les néons, klaxons impatients des taxis, et l'odeur entêtante de street food aux crêpes au Nutella et merguez grillées se mêlant au parfum chic des invités. Benjamin ajusta sa cravate slim devant le miroir de l'entrée, son reflet un mélange d'appréhension et de détermination. Clément, à ses côtés, posa une main sur sa nuque, prêt? Ce soir, on écrit notre chapitre. Le thème du gala, Amour interdit, art libéré et une exposition sur les figures queer dans l'histoire de l'art, des nus de Michel-Ange aux abstractions de Jean Cocteau. Benjamin avait passé des semaines à concevoir l'espace, estrade modulable en verre fumé, projection holographique de couples enlacés traversant les âges, et un cœur central pulsant de lumière LED, symbole d'un amour qui bat malgré les chaînes. Ces créations étaient acclamées dès l'entrée, murmures admiratifs fusant, incroyable, ce décor. Qui est le génie derrière? Clément, fier,
glissait à l'oreille de chaque hôte, mon partenaire. Mais Alexandre rôdait, ombre malveillante dans la foule. Engagé comme mannequin pour la soirée ironie cruelle du sort, il paradait en costume moulant, posant pour les photographes avec un sourire carnassier. Quand ses yeux croisèrent ceux de Benjamin, un éclat de défi y brilla. « Bien joué, le décorateur », lança-t-il en passant, assez fort pour que des oreilles indiscrètes captent. Clément se raidit, mais Benjamin posa une main apaisante sur son bras, « Laisse. Ce soir n'est pas pour lui. » La soirée s'écoula en un tourbillon, toast au champagne rosé, discours enflammés sur la visibilité queer, et une performance drag où une queen en plumes et paillettes chanta « Non, je ne regrette rien » d'une voix qui arracha des larmes. Puis vint le moment de Clément, il monta sur l'estrade, micro en main, sous les projecteurs qui baignaient le cœur LED d'une lueur rougeoyante. « Mes amis, ce soir, nous célébrons non seulement l'art, mais les cœurs qui l'inspirent. Les amours qui défient les normes, qui saignent et renaissent. » Son regard chercha Benjamin dans la salle, le trouva près d'une sculpture de Rodin, le baiser, bien sûr. J'ai failli perdre le mien, par peur et par orgueil. J'ai blessé l'homme qui a conçu cet espace, qui a donné forme à nos invisibles douleurs. Benjamin, mon amour, monte ici. Le designer hésita, le pouce accélérant, mais la foule l'acclama, et il gravit les marches, les mains moites. Clément l'attira contre lui, murmura dans le micro, « Cet homme n'est pas un décorateur. Il est mon architecte. Celui qui reconstruit ce qui est brisé. » Le baiser qui suivit fut spontané, passionné, lèvres se cherchant sous les flashs, un serment public qui fit taire les murmures. Alexandre, au premier rang, blêmi, tourna les talons, disparaissant dans la nuit comme un mauvais rêve. Les applaudissements éclatèrent, tonnerre libérateur, et Sophie hurla depuis la foule, enfin. Mais le vrai geste final vint plus tard, dans les coulisses, alors que la fête battait son plein. Clément entraîna Benjamin vers une salle annexe, une petite galerie privée aux murs couverts de croquis inédits de Cocteau. « J'ai quelque chose pour toi. » Il ouvrit un coffret en velours, 2 alliances en or blanc, gravées d'un pour toujours discret. Pas un cadenas jetable. Quelque chose de permanent. Si tu veux. Benjamin, les yeux embués, glissa l'anneau à son doigt, oui. Mais avec une condition, plus de fêtes surprises. Juste nous, dans le quotidien. Ils rentrèrent à pied, traversant la Seine sous un ciel étoilé rare pour Paris. Le geste final de Benjamin n'était pas un cri ou une larme, mais un pas, celui vers une vie tissée de pardon et de résilience. Derrière eux, la ville scintillait, témoin muet d'un amour qui, après l'humiliation et la trahison, choisissait la lumière. Des mois plus tard, lors d'une expo commune design de Benjamin exposée aux côtés des artefacts curatés par Clément, ils se tenaient enlacés, riant d'une anecdote sur Félix qui avait dévoré une invitation. L'humiliation de cette nuit d'été n'était plus qu'un chapitre, une cicatrice qui rappelait la force de leur lien. Paris, avec ses amours volés et ses rédemptions tardives, avait vu pire et meilleur. Et eux, dans ce ballet humain, dansaient enfin au rythme de leur propre musique, une valse lente, éternelle, profondément humaine.